العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سهول ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع الصحابة والقرباء والتابعين وتابعين من الأولياء والعلماء والصالحين خصوصا لروي Syekh Abdul Qadir Al-Jilani summa laruhi Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani summa laruhi Maulana Syekh Muhammad Ar-Syamsuddin Al-Banjari summa laruhi Haji Kasbul Anwari Haji Ismail summa laruhi Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani summa laruhi jami'i masyayikhina wa mu'allimina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Allahul Karimul Mannan ya Rahim ya Rahman ya Tadashahum bi rahmah wal maghfirah wa yudhu alaina wa ala dhurriyyatina min barakatihim wa khususiyatihim wa karamatihim antara dukuna futuhal arifin ala adhinni ala kulli mana wa salatu salli ala hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita berataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunatan lillahi ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa lahu fid dharain amin. Pelajaran kita yang selanjutnya halaman 20. Jadi semalam diceritakan bahwasanya pada suatu hari di pagi hari Sayyidina Ali ini keluar dari rumahnya. Setelah keluar dari rumah, Sayyidina Ali ini bertemu dengan Salman Al-Farisi. Lalu Sayyidina Ali ini bertakun lawan Salman Al-Farisi, kayak apa kabar ikan? Lalu dijawab oleh Salman Al-Farisi, kabarku ini lagi kurang baik di kita. Ada 4 macam masalah yang ada di dalam pikiranku. Nah, kenapa aja Sayyidina Ali masalah pianta? Lalu ujar Salman Al-Farisi menjawab, keluargaku bertagih wadai punya kita ini, tapi kada berduit dan makan. Nang nomor 2 masalah pun ini, tapi kirakan masalah taat lawan Tuhan. Kata pirajin orangnya aku ini ujar sidin. Nang nomor 3 syaitan ujar sidin selalu menggoda lawan aku ini. Nang nomor 4 malaikat manuk menghadap itu bersiap-siap anak menjemput lawan perempuan ini. Itu Bang Salman Al-Farisi yang menjadi pikiranku. Lalu ujar Sayyidina Ali menjawab, bergembiralah wahai Abu Abdillah. Himong menjadi untung biar pakai tas. Lalu ujar Salman Al-Farisi, kenapa jadi dipadahkan untung? Lalu ujar Sayyidina Ali, dahulu aku pernah berjalan ke rumah mintuhan, ya Rasulullah. Lalu ujar sidin, aku ditakuni oleh Rasulullah, kayak apa kabar ikam wahai Sayyidina Ali? Dijawab oleh Sayyidina Ali, kabar ulun lagi kurang baik. Ujar Nabi, kan apa jadi kurang baiknya? Ujar Sayyidina Ali, di rumah itu kada bisa apa-apa lagi,
kecuali baju putih aja. Lamun diodah kita nih untung putih ada. Nah itu untungnya. Nah pas banget. Itu kita. Jadi yang pertama ujar sidin kada bisa apa-apa di rumah selain daripada banyu putih aja. Nang nomor dua ujar sidin Nabi waktu nang ditakuni Nabi nih, lalu aku jawab, nang masalah kegalauan pun ini. Nang nomor dua itu aku terpikirakan masalah lawan pencipta aku nih belum taat nang kebenaran juga lagi ujar sidin tidak. Nah, nang nomor tiga kayak apa akhir umur hidupku ini? Apakah husnul khotimah atau su'ul khotimah? Dan yang terakhir aku terpikir masalah malaikat maut mencabut nih kayak apa gitu ujung-ujungnya. Lalu dijawab oleh Rasulullah, untung ya Rasulullah ikam nangka itu. Untung ya Nabi ikam nangka itu wahai Sina Ali. Karena bahwasanya ujar Nabi memadahkan nih kegaduhan ikam masalah memikirkan keluarga nah hendak apa aja nih. Tapi ikam gak ada bisin apa-apa. Nah itu jasidin penutup api neraka itu. Berpikir hendak mencariakan keluarga ini pemakan. Kita nang tak umur tuh aja ngelakian tuh. Duduk sorangan. Kupi mencongkok. Rokok di tangan. Tak pikir baras habis. Jadi hendak begawi kenapa gawi ya? Mau juga abahnya si Anu tuh membawa aku begawi Isa. Nah tak pikir nang macam itu. Ujar Nabi memadahkan itu tutupan api neraka. Berpikirnya itu. Untungnya Nabi kan. Nang selanjutnya ujar Nabi, nang kagalauan ikam nang masalah, nang taat lawan Tuhan tadi. Itu ujar sigin menghasilkan aman nih kan. Aman daripada azab Tuhan. Gitu. Nah. Dan kegalauan nang nomor 3 itu ujar sigin bagus kina akhirnya. Nang tak pikirkan masalahnya kayak apa hidupku ini, apakah aku ini husnul khotimah kah atau su'ul khotimah kah kina ujar Nabi memadahkan hasil akhirnya kina ikam bagus gitu. Karena apabila orang ini merasa khawatir tentang akhir daripada hidupnya, pasti orang itu berjuang, berhimmat ujar kita. Kayak apa caranya supaya bagus akhir kesudahannya. Dan yang nomor 4 ujar sidin masalah nang malaikat maut tadi. Masalah malaikat maut itu kayak apa kita malaikat maut ini mencabut nih. Nah itu jasidin untung jasidin ikan sebab itu tabusan daripada dosa. Memikirkan tak pikir itu kayak apa juga kita ini. Nah itu jasidin tabusan daripada dosa. Jadi ujar Nabi pulang memadahkan, wahai Ali, jangan khawatir. Rezeki itu di tangan Tuhan. Rezeki itu di tangan Tuhan. Lalu ikam pikirakan Nabi berhimat-himat. Itu kadang menambahi dan kadang mengurangi. Kadang memudaratakan dan kadang memanfaatkan. Yang penting mau berusaha. Berpikir dulu kenapa aku nih gawian. Selain daripada berpikir lalu turun bagawi, mau bagawi. Itu aja. Masalah hasil sudah Tuhan yang menentukan. Nah, makanya banyak aja orang nang bagawi
tapi kan ada hasil. Banyak aja orang yang beranai cukupan aja. Artinya rezeki sudah ditentukan. Bahkan apa jadi berpikir mencari? Kenapa berpikir hendak berusaha? Itu lantaran nilai ibadat ada di situ. Nang ujar sidin tadi memadahkan tutupan daripada api neraka berpikirnya tuh. Nah itu nang janabi. Itu janabi kadang menambahi dan kadang mengurangi. Selain bahwasanya ikam itu dibalas Tuhan. Masalah nang berpikir nang hendak berusaha tadi. Nah itu aja sih nang dibalas Tuhan ikam. Napa balasan Tuhan? Masalah nang kebaikan. Nang kebaikan. Jadi nah tugasnya kita itu ujar Nabi memadahkan jadilah jasidin ikam tu bersyukur. Napa nang sudah ada tak? Jadilah jasidin ikam itu orang nang taat. Pasien di kita. Nah, dan jadilah ikam itu orang nang bertawakal. Macam apa garang orang bertawakal itu? Orang bertawakal itu berusaha berhimmat dulu masalah hasilnya apakah kulihan kah atau kada terserah Tuhan lagi. Nah itu tawakal namanya, menyerahkan diri kepada Allah. Tapi setelah berusaha semaksimal mungkin. Jadi jasidin ikam jadi ikam orang nang bersyukur, orang nang taat dan orang nang bertawakal. Nah, lamun ikam wajir Nabi memadahkan Sayyidina Ali nih bersyukur, jadi orang nang taat dan jadi orang nang tawakal lawan Tuhan, ikam itu parak dan lawan Tuhan. Alamat Tuhan ketujuh itu ada lawan orang. Usahanya apa aja, asal jangan nang dilarang agama. Silahkan berusaha. Lalu ujar Sayyidina Ali, aku takunakan lawan Nabi. Apa nang ulun syukuri? Sementara di rumah kada bisa apa-apa selain daripada bengok tadi. Taat lawan Tuhan, kada tapi seberapa juga. Menurut sidin nih tentang keadaan diri sidin. Habis itu kayak apa juga kena akhir umur. Dan kayak apa kena malaikat mautnya mencabut. Nah itu. Jadi nang aku syukuri, nang ulun syukuri. Uji Sayyidina Ali apa? Lalu ujar Nabi memadahkan. Nah ikam syukuri itu Islam. Islam itu aja Nabi no ikam syukuri. Karena modal sudah yang paling kenal dapat Islam kan. Nah, raditu billahi rabba wa bil islam wa bi Muhammadin nabiyya. Aku ya Tuhan itu lawan orang yang beragama Islam. Jadi apabila orang itu sudah berislam, dapat yang paling kenal yaitu ridho Tuhan sudah. Syukuri ada itu dulu. Masalah harta, masalah duit, masalah pemakan itu penunjang gasan baparak lawan Tuhan. Penunjang aja. Artinya bekal aja. Tapi jalan yang menuju ke hadratnya Allah sudah terbentang, yaitu Islam tadi. Nah, jadi ujar Nabi, syukuri Islam ada itu dulu. Lalu di sini Ali aku bertakun pulang. Ini kan dalam kisah lawan Salman Al Farisi. Lalu di sini Ali aku bertakun pulang lawan Nabi. Apa yang membuat aku taat? Lalu ujar Nabi memadahkan, qul la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ujar Nabi baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apabila nenek di waktu
ada masalah. Di waktu ada masalah. Masalah ini banyak, tapi kalau disimpulkan ada masalah nang nyaman, ada masalah nang kada nyaman, masalah nang sakit. Jadi waktu itu ucaplah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, apa untungnya? Apabila orang membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, itu kalimat berpasrah lawan Tuhan. Termasuk orang ini ikhlas jadinya. Ada nama madahkan baca 3 kali. Ada nama madahkan sekali pun cukup. Nah, jadi caranya itu baik nang membaca lewat 3 kali tadi atau nang sekali, maka orang ini sudah berpasrah lawan Tuhan. Dan seandainya itu di waktu pengadilan akhirat, kena orang ini termasuk orang yang ikhlas. Nah, itu. Kenapa? Lantaran ini membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim tadi. Membaca. Ada lagi orang ini yang memakai di gawiannya, di perasaan inya. Inya merasa ada bisi daya dan upaya. Lalu karena inya kada bisi daya dan upaya, inya mengingatkan bahwa Allah Ta'ala yang menolong lawan inya. Itu yang inya ingatkan. Lalu sama dengannya, inya kawan melaksanakan sesuatu lantaran Allah yang menolong. Nah, ini lewat pemakaian perasaan inya dan pikiran inya tadi. Mengatakan supaya perasaannya ini ditolong Tuhan. Nah, ini pun termasuk la haula wala quwata illa billah, dan ini pun termasuk ikhlas juga. Nabi memadahkan termasuk orang yang taat dari Nabi. Nah, apa arti taat? Paasian. Di mana paasiannya? Secara zahirnya menurut, secara batinnya pun menurut. Artinya paasian kan? Nah, pas benar. Lalu ujar Sayyidina Ali nih pulang bertakun. Sambungan nang semalam nih. Qultu jersidit. Ayyu syai'in atruku, apa perkara yang harus ulun tinggalkan? Yang harus ulun jauhi ini apa? Dijawab oleh Nabi, qala al-ghadab. Ujar Nabi, jangan penyarikan. Jangan penyarikan. Sebab bila penyarikan ini menyimpan dendam. Bila sarik nih disimpan di dalam pikiran, dalam ingatan, atau disimpan di perasaan, pasti orang itu jadi pendendam. Nah, apabila suatu saat ada waktu dan kesempatan membalas, atau kadang membalas tapi ada orang lain yang membalasakan yang sama lawan yang menyebabkan inya sakit hati, maka himu inya melihat orang muntah. Pasti sudah buangi jasidin marah gitu. Maka manusia ini itu pasti menyimpan itu menjadi beban lawan inya. Meskipun perkaranya itu halus, tapi disimpan jadi dendam jadinya. Sama lawan orang muatan, angkatan, jadi beban jadinya. Meskipun halus, tapi berumuran. Nang setahun, 2 tahun, apa nang sawat, nang seumur hidup, sarik lawan orang. Itu masalah tewasan orang. Nah, misalnya ini mikrofon, ya kan?
Mikrofon ini halus saja, nah. Ya kan? Halus saja mikrofonnya. Jakanya barat, kada seberapa baratnya. Tapi lantaran dipikul, dibawa, diandak di telinga sini. Babakas andakan nang ini. Padahal halus saja dan kada berat kada. Cuma lantaran dibawa, diandak di telinga sini. Babakas jadinya. Di mana bakasnya? Di telinga nang makai. Mun pian kada pak. Ya lah. Nah, bangku nang ulun duduk ini. Bangku nang busana ada. Kalau ditimbang nah ada mana beratnya lawan mikrofon nang ulun pakai ini. Lamun nang satahu ulun tak berat nang ulun duduk ini. Ya kan? Nah, tapi lantaran ini kada ulun andak ulun sahan malah menyamani lawan ulun. Nang ini nang halus tapi ulun pikul di telinga. Nang ini nang bebakas di telinga ulun. Napa artinya? Bila sarik lawan orang itu kita simpan baik dalam pikiran atau dalam perasaan pasti menimbulkan kada nyaman dan sakit jadinya. Tapi sebesar apapun masalah, kalau masalah itu kita kembalikan kepada orang yang mau uji lawan kita, yaitu Allah Ta'ala tadi, ada apa-apa. Meskipun misalnya iya kayaknya ada nih gana, tapi kada kita coba akan. Nang ini kita pikul, mikrofon ulun memikul, bangku nang ada ini ulun pikul, lanjut. Bertambah beban hidup beratnya. Beban hidup bertambah. Nang ulun pakai ini hanya misalnya sejam aja bebakas telinga sudah. Macam apa kalau ulun pakai seumur hidup? Demikian masalah nang tadi. Kalau masalah ini sarik lawan orang kita simpan berumur hidup, selesai orang. Jadi beban jadinya. Nah itu dah. Mudahan aja pang paham minuman maksudnya. Nah itu nang jalan dah. Jadi masalah nang ujar Nabi ikam jangan sarik lawan orang. Sayyidina Ali bertakun ngapa nah harus ulun tinggalkan jangan marah jadi lawan orang. Sebab bila kada marah lawan orang kada denang dimusuhi. Kada denang dimusuhi. Bahkan apa kada membalasnya belum ada waktu dan kesempatan pun ya. Itu orang sarik lawan orang tak. Nah, jadi ujar Nabi jangan sarik lawan orang. Fa innahu yudfi'u ghadabar rabbi. Karena bahwasanya meninggalkan sarik lawan orang nang kada panyarikan dre. Itu jasidin memadamkan api kemarahan Tuhan. Lalu orang bahari menyimpulkan kalau hendak tahu nih apakah Allah itu marah lawan kita atau kada, lihat di keadaan kita. Apakah kita ini ada sarik lawan orang atau kada? Kalau ada sarik lawan orang berarti tanda Tuhan marah lawan kita itu ada. Karena Nabi memadahkan jangan penyarikan. Bila penyarikan Tuhan sarik lawan orang yang marah tadi. Tapi bilanya kada penyarikan tanda dan alamat Tuhan kada menyariki orangnya. Nah, apa artinya? Sayang berarti. Bakadanya nyamanan mentuhan nang sarik. Mintuha aja sarik ngalih. Nah, mintuha aja ya
Tapi bila minto hasayang ya Allah, melihat minanto kada berduit belum disini duit. Melihat minanto kada bersepeda motor tukarakan sidin sepeda motor. Itu hanya minto aja sayang. Nah, melihat ini kada bisa modal di modal di sidin. Nyaman aja, oh berkisah tak. Tukang kisah tuh barang aja. Nah, itu manusia itu deh. Manusia ingin mensayang pak. Bila ada orang nang disayanginya mencari. Tapi bilanya manusia gin sari, adanya keberadaan kita nih, kita ini misalnya disariki orang, adanya keberadaan kita nih membuat kurang kada nyaman, bahkan membuat kurang ini gelisah. Itu hija. Kada panjang lebar kisah budi. Nah, kenapa? Lantaran orang yang kada disenanginya itu ada. Ayo. Maka apabila Tuhan sarik, nah semalam sudah dibacakan masalah itu. Bilanya Allah Ta'ala sarik, seluruh makhluk Tuhan menyariki jolon ingat. Iya, sakit berumuran hidup. Kenapa asalnya penyarikan semacam itu? Nah, tapi bilanya ada penyarikan, nah bagus. Tuhan ketujuh makhluk Tuhan pang bila ketujuh baparakan dua. Nah. Jadi yudfi'u ghadabar rabbi jalla jalaluh. Wa yusghilul mizan, dan memberikan ia akan timbangan. Bila orang nih kada penyarikan, timbangan kebaikannya itu bertambah. Nah. Wa yaqudu ila jannah, dan ada penyarikan ini menarikinya ke dalam surga. Sifat nang kada penyarikan dari orang nang kada penyarikan ini ditariknya ke dalam surga oleh sifat nang kada penyarikan dari. Nah, untungnya orang tuh bisa nyaman juga tambah kawan gini kada penyarikan kawan nyaman. Nah, tapi bilanya kawan penyarikan kada denang bujurnya orang. Kada denang bujurnya. Berjalan tak dulu sarikinya. Kan apa beda dahulu pada orang. Baka belakang pulang. Salah pulang berjalan di belakang. Jangan jauh-jauh berjalan. Nah, mana bujur. Nah, di muka salah, di belakang salah. Pokoknya kada denang bujurnya. Lanjut sudah. Qala Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu, berkata Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu, zadaqallahu syarafan, ujar Salman Al-Farisi, mudahan Allah taala menambahi lawan nikam kemuliaan, mendoakan lawan Sayyidina Ali karena sudah memadahkan kalimat-kalimat yang bagus-bagus sebagai menghibur lawan Salman Al-Farisi. Padahal pun dah gulana Salman Al-Farisi ini. Karena terpikirnya tadi tak. Daripada datang berbangga berbahagia ujar Sayyidina Ali. Bingung daripada kan kayak itu tadi. Lalu mendoakan yang bagus. Fa ini maka bahwasanya aku kuntum maghmuman bisa babi hazihil khisali khasatan bisa babil iyali. Di antara nang paling banyak masalah nang 4 macam tadi, nang paling memberatkan dalam kegalauan ini masalah keluarga tadi. Mulai bahari juga sudah masalah keluarga tadi. Kita serta punta. Kenapa jadi tapuntan? Inya parah lawan kita.
sarumah pun tahu lingkungan hari-hari, saben jam, saben menit, saben detik tahu lawan keadaan kita. Sesuatu nang rancak kita melihat itu iya kadang-kadang membosankan. Nah, coba aja makanan adalah mengkopi aja berterusan. Bisa ya nak menyebutnya. Atau makan nasi aja berlawasan. Bisa aja hendak beriman. Lebihannya sedikit-sedikit. Nah, itu Bang. Lantaran apa? Lantaran sarumah. Nang sarumah ini ada mama, ada abah, ada anak, ada dangsanak, dan yang lain-lain. Nah, ya tak, itu hija. Pasti di rumah itu ada sedikit nang salah. Kenapa? Lantaran sepergaulan. Itu rancak tetap. Jadi ujar Salman Al-Farisi memadahkan nang paling aku galau masalah nang 4 macam itu keluarga nang paling apa? Nang paling tapi kirakan mbak ada makan keluarga seorang nang memikirkan sebab seorang kepala keluarga. Ujar Salman Al-Farisi baca hari kulihan sedikit. Kenapa kulihan sedikitannya? Ujar nang bini. Ujar Salman Al-Farisi misalnya di kantor, Anda kayak aku kuliah Nabi tapi apalah dia ini kan kemampuan kok di sini orang keluar aja kadet. Kadet itu. Ada Qala Ali lalu berkata Sina Ali, ya Salman Al-Farisi, wahai Salman Al-Farisi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah mendengar lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Lalu bersabda Nabi, "Man la yahtumu li iyali falaysa lahu lil jannati nasibun." Wahai Salman Al-Farisi, aku pernah mendengar lawan Nabi, ujar Nabi memadahkan, siapa nang kada berpikiran tentang masalah keluarganya, maka tidak ada baginya itu jalan menuju surga, bahkan bagiannya pun kada ada. Orang bakal keluarga, inya bisi bini, si anak. Nang laki ini kadang dia berpikir lalu-lalu tentang masalah keluarganya ini. Ujar Nabi memadahkan kadada tempat orang itu di surga. Jadi orang nang ada pikiran nang hendak mencariakan makan keluarga ini apa di surga wadahnya orang itu. Bila jangan terpikir mencariakan nang apa makan keluarga pun ini kan ada wadahnya di surga, kan ada isinya. Bahkan bagian-bagian surga pun ya Nabi ada. Artinya di buncu-buncunya Pak ada juga. Jadi itulah nang ujar Sayyidina Ali, untung orang nang memikirkan napa nang pacang keluarga ku makan dia isok. Lalu aku berpikiran aku usaha. Nah itu tuh ada surga, di surga berdulu katanya neraka tutup biar berhebat ujar pengguluan dulu hendak masuk ke dalam neraka karena kawat kita tutup surga terbuka lebar kesan pulang nah memikirkan itu. Jadi untung jangan orang nang memikirkan itu tadi. Babinya lalakian tugasnya itu dan ini kesan untuk orang nang bakal keluarga nang belum babini belum balaki belum Mbak, yalah, ini untuk orang nang bakal keluarga. Kisah judul nang ini. Qala Salman Al-Farisi, dijawab pulang oleh Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu. Alaisa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Sahibul iyali la yuflahu abadan. Ujar Salman Al-Farisi memadahkan, hadang dulu Sayyidina Ali. Dahulu rasanya Nabi pernah memadahkan, ujar Salman Al-Farisi nih. Dahulu Nabi pernah memadahkan, mana tulisannya? Orang yang memikirkan usaha kasan keluarga ini ada untung salawasan. Nabi pernah memadahkan ke itu. Sudah dipadahkan Sina Ali ke itu tadi. Ujar nang Sina Ali adalah madahkan ujar Sina Ali orang nang berpikiran mencariakan nafkah kasan pamakan keluarga. Untung ujar Sina Ali. Lalu ujar Salman Al-Farisi, adam dulu Sina Ali. Bukankah Nabi dulu pernah bersabda, orang nang memikirkan kasan pemakan keluarga ini salawasan kada untung. Ujar Salman Al-Farisi menyahut panggilan Sayyidina Ali tadi. Kenapa jawaban Sayyidina Ali pula? Qala Ali, berkata Sayyidina Ali, ya Salman Al-Farisi, wahai Salman Al-Farisi, laisa kadzalika, bukankah itu pemahamannya di sini? Bukan nangka itu, artinya orang yang mikirkan keluarga kada untung salawasan, bukan nangka itu pemahamannya. Jadi kayak apa pemahamannya? In kana kasbuka minal halali tuflihu ya Salman al jannatu mustaqatun ila ashabil umumi wal umumi minal halali wa ala halal. Ujar Sayyidina Ali madhakan, kadang nangka itu Salman pemahamannya. Lamun orang berusaha nang halal, ini nang iya. Orang ini berpikir berusaha, lalu berpikir berusahanya nang halal, itu bagus banget sudah. Nang dimaksud nang kada untung tadi, lamun inya berusaha nang halal. Tapi bila inya berpikir hendak berusaha mencarikan keluarga dan usahanya ini halal, itu nang untung orang ini. Tapi bila berusaha nang haram, celaka inya celaka, keluarganya celaka. Perhatikan wahai lelakian di dalam berusaha. Jangan sampai Anda bercampur. Kasihan anak bini nang di rumah nang menunggu. Seorangnya bang kasihan juga. Mbak. Karena ini mah adu di akhirat, kena si bini anak ini mah adu. Ya Allah, ulun ini makan nang halal nang haram ini lantaran itu nang mencariakan. Ulun ini hendak kayak makan nang halal. Cuma nang mana nang ulun makan ini pak sudah cariannya. Jadi tolong ulun minta keadilan pian nang laki nang banget kan lalakian naik. Nggak cariakan nang halal sedikit barang. Yang penting halal. Mun banyak pun bagus lagi. Makanya orang tuh harta itu dibersihi oleh orang. Kita misalnya bagawi nih tak ikat lawan orang, kenapa nangaran tak ikat? Ada jam-jam bagawi kita. Misalnya kita nih bagawi lawan orang, kita ikat karena gawian. Mulai jam 8 sampai jam berapa keluarnya, ada sudah daftarnya, jadwalnya, waktunya sudah ditentukan. Lalu misalnya kita ini di dalam mulai jam 8 sampai bule, ada gawian yang kita malincing menggawi daripada yang disuruh. Nah, itu di luar. Gaji nang inya terima atau upah nang inya terima berarti bercampur di situ. Dari itulah barasihi. Kenapa jadi dibarasihi? Lantaran sebagian waktu nang inya bagawi, awaknya itu nang seharusnya bagawi di situ, dibawanya bagawi ke lain. Atau kada di tempat itu. Di situ lah orang bahari barasihi itu. Harta ada.
Meskipun misalnya ada wajib zakat, tapi tetap inya memberesihi nang inya tertinggal begawe. Nah, apalagi selanjutnya tak tuflihu ya Salman, untung wahai Salman, orang nang berpikir mencariakan nafkah kasan pamakan anak bini, untung wahai Salman udah sinale. Al jannatu mustaqatun ila ashabil umumi. Surga itu merinduakan lawan orang nang macam itu. Surganya nang merinduakan. Namun kita hendak masuk ke dalam surga, belum tentu inya mau. Nah, tapi kalau surganya nang merinduakan, di saat kerinduan sama-sama menanti pertemuan yang paling indah itu sudah. Mana ya? Minum kopi sama hendak minum mulai tadi. Jadi wahai Salman, surga merindukan kepada orang yang inya ini pikirannya ini hendak mencariakan nang halal kesan keluarganya. Wa ala hadza, dan atas ini nih ada satu cerita. Qala Ali, berkata Sayyidina Ali, Ja'a rajulun ila Nabi alaihi salatu wasallam, datang pada suatu hari kepada Nabi alaihi salatu wasallam seorang laki-laki. Faqala, berkata ia, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, asaitu fatahhirni. Wahai Rasulullah, ulun ini maksiat. Lalu sucikan ulun. Bahasanya itu lajari ulun supaya ulun ini kada berdosa lagi. Qala, berkata Nabi, wa ma'asaina, apa maksiat ikam ya Nabi? Qala istahyi min an aqula. Lalu dijawab oleh orang itu, wahai Rasulullah, ulun ini supan lamun ulun mengisahkan maksiat ulun tadi, ulun ini supan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atas tahyi minni antukhbirani an dzambika. Apakah engkau malu menceritakan kepadaku tentang masalah kesalahan ikam? Supanlah ikam mengisahkan orang. Ujian Nabi. Walima lam tastahyi minallahi ta'ala wa huwa yaraka. Kenapa ya Nabi ikam ini kada supan lawan Tuhan? Sementara keadaan Tuhan itu melihat lo ikam. Ikam supan mengisahkan lawan aku ya Nabi. Ikam tahulah Tuhan itu melihat lo ikam tuh menggawi kesalahan kan. Lalu ujar Nabi, Qum, berdiri, fakhruj min indi, keluar ikam ya Nabi. Berdiri ya Nabi. Fakhruj indi, keluar ikam ya Nabi. Jangan digaku lagi.
artinya berjauh ke sana. Kerja kita, bahasa kita keluar dari kita. Hatta la tanazzalun naru alaina. Sekiranya jangan turun api di sini. Karena bila orang itu maksiat, di tempat inya maksiat itu turunlah azab. Bila turun azab, iza nazalal bala amul bala. Bila bala itu turun, umum berataan nang putih nang hirang habang kana berataan. Kana berataan. Di kampung misalnya, kampung Kajang. Ada orang maksiat. Lalu banjir. Apakah banjir itu orang nang maksiat itu aja? Habis kampung Kajang. Kebanjiran. Umum artinya. Nah. Fakharajar rajulu khaiban wa aisan wa bakian min indir rasuli. Maka keluarlah laki-laki itu dalam keadaan hampa. Wa aisan dan duka cita. Sedih orang. Wa bakian dan menangis lagi. Beribadahkan Nabi Nabi. Nah, menangis lagi orang. Keluar bagaimana? Beribadahkan macam itu. Nalimba saudara itu. Faja'a Jibril alaihi salam, datang Jibril alaihi salam. Wa qala dan berkata ia, ya Muhammadu wahai Muhammad, lima ayistal asi alladzi lahu kafaratul lidzanbihi. Wahai Muhammad, kenapa engkau membuat orang duka cita nang maksiat? Sementara orang nang maksiat tadi ada baginya itu penebus daripada dosanya. Orang nang maksiat tadi ada kafarat itu penebus daripada dosanya. Wa in kanat dzunubu katsiratan, sekalipun keadaan dosanya itu banyak. Ujar Jibril membedakan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kafaratuhu, apa penebus dosanya itu? Ujar Nabi bertakun lawan Jibril. Qala berkata Jibril, lahu sabiyun saghirun fa idza dakhala fi baiti wasabiyu yastaqbiluhu fayadfa'u ilaihi syai'an minal ma'kulati aw ma yafrahu bihi fa idza faraha as-sabiyu yakunu kafaratan lidzanbihi. Ujar malaikat memadahkan, laki-laki nang maksiat tadi inya ada bisi anak halus. Karena apabila abahnya tadi masuk ke rumah, wasabi dan anaknya tadi menyambut abahnya di muhara lawang karena abahnya datang, lalu anaknya ini menyambut, lalu abahnya nang datang tadi menyerahkan sesuatu kepada anaknya. Daripada apa yang bisa dimakan. Ujar kita ini abahnya datang membawa oleh-oleh, baik oleh-olehnya ini ciki-cikian atau bonbon atau apapun jenis yang bisa dimakan. Aw ma yafrahu bihi, atau apapun yang dibawa abahnya. Nah, apabila apapun yang dibawa abahnya ini disambut oleh anak, lalu anaknya ini gembira. Ini kan kekanakan ini ada ketujuh bermainan. Mainannya itu karena ketujuh ini kita tukarakan, kita julung, himung ini dengan mainan itu. Atau makanan yang ini ketujuh dibawakan himung ini. Nah, yakunu kafaratan lidzanbihi. Itu aja ujar Jibril memadahkan menjadi penebus dosa yang pernah digawe abahnya. Anak beda. Jadi lamun orang bakal keluarga, lalu orang ini ada bisi anak,
abahnya tadi menukarakan sedikit makanan, lalu anaknya tadi himong, habis dosa abahnya itu. Nontonnya abahnya tadi. Atau napakah mainan tadi. Ada orang tuh kan ada duit, menukarakan mainan ini kada tahu kan. Lalu barangnya apa kan nang dicari nang sampah-sampah nang di jalan-jalan ini nang kada dipakai orang lagi tuh, diambil ini diulahkan dijulung pesan anak tuh hingong nang itu aja habis dosa abahnya. Ya kan manusia ini ada nang baduit ada nang kada, nang baduit ini kawan nukar, nang kada baduit ini barang dicariakan kulipak tungkul gin bawa kulik hingong nang anak habis dosa abahnya. Nabi ditagur Jibril. Tapi Nabi ditagur itu bukan Nabi salah. Ini sebagai penyemangat kesan ulang Tuhan nang bisi anak. Maksudnya sayangi anak. Sebab anak itu nama menghalangi abahnya masuk neraka meskipun dosa abahnya banyak. Sudah dipadahkan tadi. Mengapa? Sekalipun dosanya ini banyak, wa in kanat dzunubu katsiratan, sekalipun dosanya itu banyak, menghendak disambat bumi 7 lapis hibak lawan dosanya, langit 7 lapis hibak lawan dosanya. Nah abah tadi antara langit dan bumi ini hibak juga dosa abahnya. Datang abahnya menukarakan terang bulan. Assalamualaikum jabahnya, waalaikumsalam jana anak. Oma ini himongnya ditukarakan. Wah duduk besilainya makan gak ada kisah lagi, 2 tangan ambil. Sudah nyaman-nyaman. Dosa abahnya habis. Nah, maka kekanakan ini ya Allah sama tahu aja kekanakan ini lah. Kekanakan ini apakah ini himong aja? Nggak kekanakan. Nah, jadi ujar Jibril madahkan itu sudah. Jadi ujar Jibril madahkan faiza farihas sabiyu, apabila gembira oleh anak tadi ya kunu kafaratan li dzambihi. Jadilah kegembiraan anak tadi menghapuskan dosa abahnya yang banyak tadi. Fa'ulima maka diketahui anna fariha auladukum kafaratan lidzunubi. Jadilah ujar si penyusun adang ini menggembirakan lawan anak itu menjadi penghapus dosa. Itu bang tadi kisahnya. Nah itu dah. Ini berarti terpus 10 dah. Wan najata minan nar, dan kelepasan daripada api neraka. Dosa abahnya habis. Abahnya nang datang membawakan makanan tadi. Sebelum menukar makanan yang ada, kan abahnya berusaha. Sebelum berusaha, abahnya ini berpikir, kenapa usahaku esoknya supaya aku dapat duit. Berpikirnya tuh dia menutup kesan neraka, iya mengingat. Nawan aja taminan narne. Lepas daripada api neraka. Membawa makanan ini dosa abahnya pulang. Nah salah sebagai itu habis. Nah, lamun orang tuh cerdas, berterima kasih lawan anak yang di rumah. Nah, sudah membuangnya kenapa? Dosa sholat. Itu tukarakan bun segigi kah? Membuat anda terima kasih kah? Kama qala Allah Ta'ala innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, hanya saja harta kamu dan anak-anak kamu itu menjadi fitnah. Nah, apa fitnahnya? Lamun nang di rumah tadi, si anak tadi disariki
karena jadi untung abahnya. Tapi bila disayangi, untung abahnya. Iya, nang kisah Nabi nang jangan panyarikan gede. Lawan orang di rumah, alhamdulillah. Jadi anak itu ada nang mahirit ke surga, ada nang mahirit ke neraka, tergantung abah mamanya. Tergantung abah mamanya. Harta bang namanya, ya harta nang tadinya nokarakan kesan mengimbangi anak niatnya nih untung pada. Ada lagi nang untung pada kita. Nah, ada lagi nang untung pada kita. Wallahu indahu ajrun azim. Dan di sisi Allah Ta'ala pahala nang kenal benar. Ajrun azim sehingga kepada Allah. Bahasa kitanya tuh kenal benar. Makanya persenannya kalau nang biasa standarnya 100, ini ada hitungan lagi. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan sedikit yang kita sampaikan ini sama-sama kita kawama amalkan, mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengampuni semua dosa-dosa kita dan dosa kedua orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita berataan, dan mudah-mudahan bila kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh nabi-nabi, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa baligh wa sama qara'nahu min anwaril khairi fadlika wa karamika fi hadzal masjid mubarak. Hadiyatan wa sunnatan wa rahmatan nazila wa sadaqatan mutaqabbala wa nuqaddimu dzalika wa nudihi ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin wa li kulli wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'in minal awliya wal ulama wa salihin, khususan narwi abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jirana wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya bika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimi anna wa tazhab barakati ulumihim anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Yeah.